Assalamu alaikum aziz dostlar. Şimdi biz projekte geldik. Kişi huzurunuzda kabarınız var. Keşke aray. Связь bulmay kaldı. Связь bulmay kalan sebebine biz videomuzda загрузка істей алмай қалдық. Телефонлар нөл, вайфайларға дейін істемей қалды кеше. Хәммесінің хабары бар оны. Незат екенінің хәммесінің хабары бар. Әзізлер, біз проектімізге келдік. Хакиметтан бізге көмек береміз бүгін келеді деп еді. Абдалластырдың бастығы өзі келді. Қазір именно абадалластыруда ұстам менен құрылыс жұмысын түсінетін өзі азғантай бала бар деп отырыпты. Сол азғантай бала 3-ші күн келеді дейді. 3-ші күн келіп істеп береді. Загрузкаларын даярлап басқа не жұмыстар бар деп сұрады. Пол істеу керек дедік. Маған істеу керек дедік. Соларын істеп береді деді. 3-ші күн келеді деді. Құмда ойнап отырсам ба? Біздердің су жердің полы бар, бірақ астына лагысы керек соның. Затлар тайын болса, біз істеп береді біздің адамдар деп не қылды. Нерге де егер пол беремен деген адамдар болса, полын әкеліп сөйдім істетіп қалу керек. Мынақтан тағы бір машин келе жатыр ғой. Кім екен? Тағы бір машин келіп тоқтады ғой. Иә? Так, тағымыз баяғы 30 қалта. Кім екен айтып жатқан? Ям сывалып тұрыпты. Кешегі аға звондады. Емделіп жатырмын әлі дейді. Сөйт барынша сывап бердім. Алла разы болсын саған да дейді. О, аға қайта сізге наоборот сізге Алла разы болсын әйтеуір істеп бердіңіз. Сыртын деп отырмын. Келін, келін. Е? Достар. Жұмысымыз әжейіп болып отырыпты. Көріп тұрғаныңыздай аяқтарына ертең сыбатамыз. Аяқтарына сыбатамыз. О, аяғын сыбап болды. Мына аяқтарын откозларын істетеміз. Көріп тұрғаныңыздай төбесін откозын істеуіміз керек. Гипсокордон мен істейміз бе? Сосын достар, бір бөлме, екі бөлме, үш бөлме өз. Мінекей патолог керек бір бөлме. Мына екі бөлме. Яғни үшінші бөлмеміз міне. Патолог жағынан жәрдем беріп жіберсеңіз әзірге жақсы болар еді. Достар. Так. Басқа не айтамыз? Сырттан көрдіңіз. Мына жердің құда қалесі. Үшінші күн балалар келсе, мына жердің стойкасын тікейтіп, стойкасын тікетіп ана трубаны сүйрге тікетеміз да берге де ағашлары қамыс керек. Мына мына жатырған екі ағаш екі жағына кетеді. Оллық бүресіміз бар. Оллық бүресті екі шетін тастаймыз. Мына жерден мына угылдан арғы угылдан мына угылға бүйтіп алып келеміз да мына жерде труба шығып тұрады. Сол трубаға үстіне киіледі. Трубаны кесіп сол ағаш жайғасатын қылып қоямыз. Сосын кесіп қайырғаннан кейін андай қайырып астынан тесіп шегемені үлкен ана 12-лік шегеме қағып сыммен байлауға байлаймыз жақсылап. Сосын барып үстіне қаталары қамыслары кетіп соны бірге жауып тастаймыз әзір. Сондай. Так. Кеше комментарияда хакілем жетеді деп отырыпты. Қайғы жетіп қалады азиет деп.
Az kaldı. Siz de çevirsek susuz var ya da izler. Bisplatni. Teplica bisplatni. Niye verem istedi? Baylam jürgün eken hakim jardem istedi. Sizlerge de keldi ma ile kıynalgan çağıraklarga gelip atır ma. Ne jerge teplica istedin bolsa tar bolup kalat ya. Terek bar, ne bar? Terekler ketip kalat o musun? Bak ketip kalat. Полный бак кылып жибериңиз керек экен ага, эмнеде? Жоңушка эксеңиз 3 мәрте оорлат. Бактын арасында да өсүп тура бермейби жоңушка деген? Аняктарга алмурт, алма, анау, мынау эгип тастасаңыз. А, эгип койгон экенсиз го? Мо теплица керек эмес онда бул жерге. Мына арасына не жоңушка егіп жіберіңдер, мына бар екен ғой міне. Мында. Мынау не өзі? Былайша шөп пе? Бұл не ғой ә? Торан қылма сондай бірдей ғой. Торан қыл бір өссе деген тыңдамай кетеді алаңдай боп ә? Керек емес ол. Мынау не өзі қандай? Алмұрт е? Көп нәрсе бар екен ғой. Баклажан бар екен, міне баклажан өсіп тұр. Мынау ма? Шаптал тез бір екі жыл ма үш жылдан кейін қурап қала береді дейді ғой. Жүзімде не шашып жіберу керек екен, андай дәрілеу керек екен. Не істеп отыр екен ары? Өзі ана ыдысты мынандай не сатады да кішкентай құтыда мивені дәрілейтін деген мынандай құты болады, кішкентай құты болады. Сол бақтың алманың алмұрттың суретлері болады, соны баклашканың ішіне құясыз да сөйтіп шашып шашып басын тесіп баклашканың басын баклашкаға салып бір жарым литрлік жетеді соған ғой. Мыналарға аншағына енді мыналар таусылды ғой, главный мына мивеңізге шашсаңыз болып бір құт жетеді. Өзі қымбат емес, кетеді күтті мынандай құтыда болады, соны баклашка езіп мынау іріленіп қайта мощный өседі. Сені ана құрт түспейді, зато мынау нешеуі болса соның бәрі шығады да сізде қалады. Неге жаңағы тауықтың несін ала бермедіңіз? Қиын ба? Инкубатордың өзі қымбат тұрады ғой, шығаратын 500-ін шығаратын бар ма? Ондай біздерде мына база неде тұрыпты, көне қалада Қытай сауда марказында. Ал достар, не дейміз, сіздермен қоштаспаймыз, кейінгі видеоларда көріскенше сау саламат болың. Так, құсы адреске келе бересіздер, қазір адресін түсіндіріп өтемін. Әзір неге Қожайлы Пристин дейді? Қожайлы Пристин былай қарай дария қарай шығып кететін жол, мына жерден деп бұрыласыз. Мына емес.